Bonjour, bonjour à toutes, koman i lé ? Toujours avec un grand plaisir ke nou retrouv anou chaque matin sur Télé Kréol, réseaux sociaux, pour parler de l'actualité. Néna dan nout péi bann zinformasion intérésan ke moin la trouvé in ti pé partou, zis pou fé profit azot, hein. Épi mi an profit pou remèrsié tout sèt lé nombreux et nombreuses, comme tous les matins, et surtout fidèles à ce Kozé La Réunion. É mi va fé in poin la sur ce que le préfet la di vendredi, hein. Donk lé zinformasion lé toujour d'actualité, hein, pou zot, hein. Vendredi après-midi, ben là, le préfet de La Réunion la détaillé le dispositif de lutte contre le coronavirus. É li di ke néna dé zindikatèr i oblij le préfet a dir anou k'i fo une vigilance individuelle, tout sa la, bien comme qu'il faut pour ne pas retomber dans ces histoires de confinement là. Néna dé limit a pa franshir osi à La Réunion, d'après ce que li di, sé pa non plus basculer dans le couvre-feu et un reconfinement par la suite, hein, donk fo fé atansion. É Jacques Billan, sa mèm, hein, vendredi, ben, li la parlé à l'hôtel de la sous-préfecture. Li la présizé lé bann nouvèl mezir pou La Réunion, hein. La Frans navé la sièn laba, la Frans sé kaziman le reconfinement directement, hein. Le préfet de La Réunion, kom li la di, li kont pa tro mèt lé nouvèl mezir ke laba banna la di dan son zafèr, kom la métropol, parske, bon, é ben, isi, aparaman, l'indis lé asé fèb, hein. Donk si i ariv, par égzanp, ma di azot sa dan in instan, si i ariv pa 200 pou 100 000, mi kroi, lé sir é sèrtin va fé in reconfinement pou la popilasion. Alor donk, pou voyazé, par égzanp, pou alé du koté de la Frans, tout sa la, ou pou revenir, ben, i fo lé bann motif inpérié, lé de retour, hein, donk, nou lé in pé la fioné in pé la-dsi. Donk la, pou revenir isi, bon, ben, néna se motif inpérié, si zot lé malad laba, zot i vé retourn isi, venir o solèy, ou sinon sa, zot néna in paran lé gravman malad, bon, ben, zot i pé venir, hein, sé dé motif, le mor, tout sa, zot i pé venir. É ou sinon sa, si zot i san zot tousèl laba du koté de la Frans, ben, zot i pé venir isi, hein. Donk sa sé dé motif inpérié, banna i fé. Bon, ben, apré, motif inpérié, banna i sa pa kontrolé si out famiy lé malad ou la ariv vréman lé zafèr, voilà, ou fé le papié, épi voilà, si vréman zot la kontrolé, va blok aou, mé an règ zénéral, in pé, an zénéral, banna i kontrol pa tro sé bann zafèr la. Nou néna osi le port du masque, lé rekomandé pou bann marmay de plis de 6 an. Alor, avan, banna té, lé rekomandé, hein, lé pa obligatoir, hein, lé rekomandé. Donk, azot de protèz zot zanfan, zot i vé zot zanfan i atrap pa se salté la. Donk, voilà, pour les enfants de plus de 6 ans, par rapport au rassemblement de plus de trois personnes, voilà, donc, dans les établissements et reçoit du public et dans les rues où ça lé fréquenté bien comme qu'il faut. Néna osi dé kontrol ranforsé de la polis, tout sa, pou lé plis de six pèrsone, hein, si zot, la polis i atrap azot avèk plis de six pèrsone, sera in ti pé pli dir, hein, parske zot la vi ke la Frans, la, i dépans dé miliar é dé miliar, donk fo bien fé rant in pé de miliar osi dan zot posh osi, hein, fo bien ratrap sa. Alor, donk, si zot i vé redone le bann larzan, donk, kontinié a pa rèspèkté. Donk, lé sir é sèrtin, i riskab de fé pèy azot lé zafèr kom k'i fo. Lé rasanbleman, ben, i fo voir si banna i rèspèk sa toujour. Si i rèspèk pa le bann zafèr, bon, banna i riskab de dirsi sa la semèn proshèn, hein. Sèt semèn, banna va rekozé, hein. Shak semèn, le préfé i fé in poin avèk l'ARS. Donk voilà. Lé bann manifestasion pou le spor, tout sa, lé posib sinpleman a hui klo, kom nou la di, sétadir ke dan in sal fèrmé, san pèrsone d'ot, normalman, pou partisipé, hein, na ke lé sportif lé la. Épi lé késtion ki la été pozé, hein, èske nou nora pétèt, èske nou nora in kouvrefé la nuit, le week-end, isi a La Rényon ? Alor, le préfé la réponn ke si le to i dépas le seuil, au-dessus du seuil, 150 pour 100 000 habitants, aujourd'hui c'est 56 pour 100 000 habitants et 50 000 chez les personnes les plus vieux, vulnérables, ben là, i riskab d'avoir un couvre-feu. é in konfinman asé korèk, in. É pi si le to d'okipasion bann pasian de Covid-19 osi an réanimasion, i dépas 25 %, voilà, donk nou na ke 15 % la aktièlman, in, donk, é pi le nonb de li osi, la poin tro tro dan lopital laba, in. I fodré fèr trè atansion a sa, parske si la vréman ogmanté, lé sir é sèrtin, in bonpé i risk rès si le karo. Alor, banna, bonpé d'moun i parl du konfinman, parske banna i di, banna i èm se mo konfinman, avèk la politik anksiozèn ke banna i fé aktièlman, fé pèr demoun, absoliman le konfinman, konfinman, konfinman. Alor, bonpé d'moun i di, oh, konmsa, bon, i fo le konfinman, mé kan i pas le konfinman, sé zot mèm le promié pou sortir, pou kourir partou é pou kriyé. Sa i vien de la natir imèn, in. Le moun lé zamé kontan, in. Ou koné, ou donn ali in pié, li pran in karo é apré, bon, bin, li konpran pa poukosa. Apré, li va dir, li konpran pa poukosa i rekonfine, alor ke li mèm la demann rekonfinman, in. Donk, é na bonpé i poz sèt késtion-la, kan sa i pouré avoir in rekonfinman La Rényon ? Bin, konm la di azot, in, si lé zafèr i atin 200 pou 100 000 abitan, lé sir é sèrtin, zot i risk de tonbé zistoman dan se kad de rekonfinman é sera pa gayar ditou. É zot la vi le malizé ke lé zantrepriz i lé andan par rapor zistoman a se koronaviris-la. Na bonpé i sa fèrm la port, in. Anfin, i di sa fèrm la port, bin, i gingn touzour in moné, le shomaz, le gouvèrnman la fé in zès pou zot, in, mé i paré ke lé pa sifizan parske, bon, bin, mintnan i vé travay, donk, le sistèm. É se zès ke la fé la, to ou tar, va faloir ranboursé. Nou koné bien ke lé dèt de la Frans, dèrnièrman, lété asé élevé, égzorbitan. É la, zordi, bin, la dèt i komans a ogmanté, mé i prèt de larzan a gosh é a droit. É le problèm, i fo ranboursé tousa, in. Na dé péi, o tou débi, ke lété pa dakor, mé zot lé pa dakor tout suit, in. Apré, nou koné pa koman la pasé dèrièr se zistoir de pré la, koman l'Europe va zéré sa, in, parske, normalman, tout lé péi i mèt ansanm, mé konm tout lé péi lé antrin kas kolé laba, donk, le problèm i poz osi, in. Voilà, pou zistoman se Covid-19, ke sé in fléo a travèr le monn, pa sinpleman. Nou lé asé bien loti par rapor a sèrtin péi ousa vréman, banna lé dan le malizé, konm an Inde, konm an Iran, konm o Filipine, konm a Madagaskar, tousa, an Afrik, dan sèrtin péi d'Afrik, nou néna, in, donk, tousa. É pi nou néna la Chine, i paré ke la Chine, la, sur le coronavirus, néna pi tro de viris laba. Bon, apré, i fo savoir vréman si néna pi tro, ou sinonsa, li di la vérité, in. Ou koné, le business komèrsial, sé in afèr, i prim sur la santé, in. Si zot néna larzan pou gingné, kroi amoin, donk, é pi, pou zot, zot na rézon sèrtènman de ne pa dir ke na koronaviris laba, parske tout le bann izine mask va fèrmé apré, donk nora in problèm, in. Donk, lès azot dan le koronaviris, nou, nou ankès tout, nou, isi, in. Nou va parl sur la rézèrv marine a La Rényon avèk la pèsh, sa i yèm alé pèsh zourit laba. Rézèrv marine, i di azot ke la pèsh zourit lé fini pou se lané. Sa i yèm manz zourit fré, bon, alé pa volé la rézèrv marine laba. Parske la loi, talèr i trap azot, i aprann, sa fé kui pou zot manzé, ba. Donk, sé sa le problèm, in. La pèsh zourit, donk, lé fini pou sèt ané. Bon, i fo atann in pé pou lès le tan le bann zourit rofé pti dan la rézèrv natirèl marine La Rényon. Sa sé, voilà, la anonsé sa, in. Donk, sé ziska 1er févrié 2021. Lé zourit de résif, la, ou koné, sa va rod sa dan koray partou, tan lontan, la, in paké sa, sa va dési le bor simetièr Sin-Pièr, la mèr, laba, sa va trapé le kol sa laba dan trou koray laba. Donk, bon, bin, la, i régil sa de fason a se ke lé zafèr i repèp fasilman. É donk, zot nora lokazion d'alé la pèsh zourit a partir du 1er févrié. Mé sinonsa, zot i pé rabat azot si zourit konzélé, in. Donk, mi sé pa ousa i sort laba, lé bien konzélé. Par élastik, tousa, kan i fé kui sa, lé pa bon ditou, la. Donk, voilà. Donk, in zourit fré lé méyèr k'in zourit konzélé, non ? É pi, zistoir, si nou va parl zistoman du zourit, la, le zourit, sé le pla nasional dé Rodriguais. É laba, banna, néna osi dé kota de pèsh, néna kan mèm pa mal de shoz ke banna i fé avèk se zourit-la. É bonpé de siantifik, in, siantifik sur le plan internasional, mi di azot, sé bann boug sur plas, in, donk, sa i vé régilé ankor la sitiasion, in. Donk, i di a bann Rodriguais la, bin, kan zot sa rod zourit, zot i marsh le bann koray, tousala, é donk, i kraz bann koray, i détrui le bann koray, Donk, tousa, i mor, donk le résif i riskab de prann in kou. Mé sa, kan i di sa, sé osi, sé vré ke i tié lé bann koray, tousa, mé apré, sa, sé osi, sé in gro biznès ankor dé jan ki èm fé la régilasion. Ou gard tout otour La Rényon, lé konpliké, si in moun sa la pèsh, i fo li sa tir in pèrmi, é ankor, i fo li fé atansion ankor, parske si i trap ali, i pran son poison, i pran sak li la péshé, é apré, li lé foutu. É apré, i fo pa alé or la loi non pli. Si i di azot lé pa bon pou alé péshé, alé pa plonzé laba dan in gouf laba é rod poison. I di azot lé pa bon, lé pa bon osi, in. Pa tout demoun i gingn, in. An plis, voilà. Alor, mi sa pa di azot fé pa. Si zot la anvi de fé, i fé, mé apré, si i trap azot, traka, may azot osi, in. Donk, nou va parl la séshrès isi a La Rényon. É bin oui, la séshrès, i lé partou. É nou romark osi ke la séshrès, oua, sak i parl de nou de séshrès la, zot i parl avèk sa, on diré, parske lé bann, ou na lé mèr, ou na lé sosiété, ou na lé trik laba, bin, i parl de nou la séshrès, mé an tou lé ka, la séshrès, sé zis pou boush lé zié d'moun, défoi, pou zot gingn ankor in pé plis larzan, mi diré. Ma fé in ti reportaz, ma parti sur le terrain, lé pa rienk in sèl robiné ma fine vi kasé, dopi dé zané, mi pas in pé partou dési, dan dé zéspas piblik. Alor la, mi oi tousa, bin, rogard bien, zot va voir. Alor, nou va parl de gaspiyaz de lo, alor ke nout péi, banna i di anou konmsa ke de lo lé gaspiyé an gran kantité, la séshrès i tap partou, partou. Nou lé anmèrdé avèk sa, é an plis, de lo lé shèr dan robiné kan i ariv la kaz la pou péyé. Nou oi ke sur sèrtin zéspas, mi sa pa di azot ousa, sé in landroi ousa ke shak foi mi pas, tout lé robiné lé kasé. É la, mi oi, atèr la, la poin rienk in zourné sa i koul, néna omoin dé, troi zour, sinon sa dé, troi moi, le robiné lé kasé, i koul atèr la, pèrsone i fé pa in ka avèk. Moin lavé déza signalé sa a la komine, mé banna aparaman na rien a fout a sak néna dedan, dan le fon la. Voilà an gro le gaspiyaz de lo. Inn i koul konmsa, 24 èr sur 24, na pa rienk inn, plizièr. É talèr la, ma travèrsé, ma vi banna antrin lavé, nétoiyé, tousa la, avèk lo potab, in basin de lo, dizon, in rivièr. Voilà ankor in afèr k'i fo ke lé jan i rouv zot zié pou dir, bon, bin, arèt dir, lo, néna la séshrès, gaspiyaz de lo, demoun i gaspiy. Mé kisa i gaspiy de lo la, konm nou, voilà. Épi nou na osi, néna dé makot ki ariv atèr la, zot bezoin lav azot, bin, zot i kas le robiné, apré zot i lès koulé. Sa pa dir sé la fot la komine, mé sé la fot osi du sitoiyin li mèm mèm ki kas sa. Mé apré, bin, signal laba la komine, banna va ni réparé. Mé banna lé in pé lan, si zot i vé. Bin, i fé dé, troi moi, de lo i koul atèr la, pèrsone i rouv pa le zié. Sérié lé zafèr, donk, la séshrès, mank de lo La Rényon. Voilà in ti reportaz ke moin la réalizé, bin, la pa tro lontan, la dé zour de sa. É pou mont azot ke sé zafèr la, i pèrsist é lé touzour la mèm, sé in problèm rékiran dan se koin la avèk le kasaz de robiné, tousa la. Zot i tap Kréolèr avèk in K, konm zot i koné, in, le shèn fé la kuizine la. Zot i mèt Kréolèr, zot i mèt gaspiyaz de lo a koté. Zot va voir, moin la fé in ti reportaz, néna 6 an, 6 an de sa. Sé égzaktoman la mèm shoz, é se foi-si, sé de lot koté. Bon, lansanm dé robiné, banna la siprimé osi, in. Banna la siprimé, lavé kan mèm in vintèn, in trantèn, banna la siprimé. Épi, zot la lésé dé, troi, bin, demoun i kas. Néna in pé vien vol robiné, té, in. Robiné i kout 3, 4 éro, in ti robiné, 3 éro, in ti robiné a kinkayri bon marshé, ba. Té, alé pa vol robiné la komine laba, té, nou fé ont demoun ankor la, té, gars. Lé sérié. Apré, kan nou ariv pou dan koin la, nou bezoin in pé de lo pou boir, ou sinon sa pou rafréshi aou, bin, la poin de lo ditou. Apré, kri sa rod lo dan boutèy. Bin, si fo, la, bin voilà, donk, lédikasion i vien par la osi, dan lé zafèr, in. Donk, moin lé in pé kont se zistoir de se gaspiyaz de lo. Épi, kan ou oi in gaspiyaz de lo, imazine aou k'ou néna in kanal la pété dan shemin koté out kaz ou dovan out kaz, tank lé dan out kour, lé dovan le kontèr, banna va kour vit atèr la. Va ni oir, mé si dèrièr le kontèr, banna lé pa présé, lo i pé koulé pandan 1 moi, 2 moi, 3 moi, i pé koulé atèr la, fé in basin, é retourn dan lé zégou. Mé banna i fé pa in ka avèk, in, lé gros konpagni ki zèr sa, in. Donk, moin, sak mi di, sé in réalité ke nou pé konstaté sur plas partou, in, lé basin de lo ke néna partou de machin. Épi, plis de la moitié de lo ki sort dan lé kaptaz, i retonm dan la natir, avèk lé kanalizasion ke lé ansien, ke lé tro vié. Donk, apré, nou parl de kriz de lo. Bin, si zot i bar partou é apré zot i rojèt dan lé zégou, zot sa trété apré a gosh, bin, sé in ot problèm ankor, in. Sé pa ke dan la komine de Saint-Pierre, parske moin lé de Saint-Pierre, mé partou lé konmsa, in. Donk nou voi lé zistoir. Donk, i fodré banna i bouz azot in pé. Épi si zot la poin tro zanployé anboshé, la kontra APEC i sort la, lé gars, arèt dékoné, in. Pou dé troi kontra APEC, pou banna i fouy lo trou, ba, i mèt zot kanal, apré, gard pa koman la mèt osi, si banna la poin lékspérians osi, la, bin, zot, ouais, mèt aou in mové rakor, donk i pèrd ankor in pé plis. Donk, plézant la-dsi, mé sé kaziman la vérité, i devré arivé la-dsi, in. Donk, nou va fèrm la parantèz la-dsi, mé sa i doi déranz in pé d'moun la ki di dolo i pèrd partou la. Lé gars, fé zot travay, apré nou arèt kozé. Si nou fé travay, lé bon, in, atann, voilà. Nou va parl dé sipèrmarshé. Anfin, nou va parl de konfinman du koronavirus avèk, zot la bien vu ke le prézidan la anonsé ke tout bann ti komèrs, lé pa d'utilité piblik, i doi fèrmé laba su koté la Frans. Épi isi La Rényon, si banna i rod may, la mèm shoz osi. Si néna in konfinman, par égzanp, konm dan le konfinman. Mé par kont, a koté, ou na dé sipèrmarshé, ou na dé grann sirfas ke lé la, lézot i vann égzaktoman tout sak le ti komèrsan té i vann avan. I vann robiné, tournevis, le klou, i vann tout. Alor donk, voilà le zafèr. Bin, kan i fé in rekonfinman, i fé in konfinman pou tout. Bin, sa sé ke kan Léta la Frans la trapé, la doné a tout, a dé gro zoizo avèk zot bann ti kamarad, ke néna dé gro sirfas, dé grann sirfas. Fo bien dir osi, lé bann grann sirfas in pé partou, mé sa i finans in pé la politik, na bonpé kamaradri ladan osi, in, pou gingn la plas pou konstrui tout sa. Donk, an 10 an, lé sipèrmarshé la gagné 70 000 mèt karé a La Rényon. Voilà, in, sé dé groupman é dé zanmèrdman ansanm. É donk, banna i vé ankor de, i demann touzour dé dérogasion. Alor, mi kroi ke lé dérogasion lété bloké ziska 2030, mé sé in boush a lé zié 100 %. Kan nou desann su Saint-Pierre, rogard lézot koté ronpoin McDonald, par anba la, atann, san fé de la pub avèk McDonald, tout demoun i koné McDonald. Donk, gard bien la grann sirfas ke lé antrin konstrui atèr la. Alor, donk, ou néna inn atèr la, mèm pa a vol d'oiseau, a 100 mèt, ou néna inn. Ou a désann, ou néna inn, donk, tou lé 100 mèt, lé pir ke dé zantèn de téléfone, sa. Donk, ou néna dé, on va dir, la popilasion i ogmant, 800, 900 000 pèrsone a La Rényon, i fo fé dé trik. Mé 70 000 mèt karé, é banna i vé ankor su in téritoir ousa néna 2500 kilomèt karé. Donk, i vé dir ke to ou tar, nou nora ke dé sipèrmarshé partou, in, banna i kapab aranz in sipèrmarshé a 10 mèt de kaz. Voilà ousa i amenn anou tout sé trik la. É sé sipèrmarshé, kan i ariv, sé pou vann dé produi discount, in, parske banna i sa pa vann aou dé produi, la plipar du tan, 100 % de kalité, in. Banna, zot néna zot prop lizine, zot néna zot prop rézo, in, ousa i fabrik zot prop marshandiz pou anvoy pou ou isi La Rényon. Kan i di, ah oui, kan i di, ah oui, isi La Rényon, bon, bin, i fé profit osi lé pti, lé plantèr, i fé profit lagrikiltir lokal, lé produi lokal, dé trik konmsa, mé gard bien le poursantaz ke lé fé. Pou la, sé mèm pa 1 % ke banna i fé, in. É an plis, sé zafèr, kan i ouv, bin, kan i anbosh, i anbosh. Si i anbosh dé Rényoné, bonpé ladan. Le Rényoné, ou va trouv ali fé koi ladan ? Èske li lé kad ladan ? Èske li lé koi ladan ? La plipar du tan, kan i anbosh sé trik, sé dé gros filial intèrnasional, dé miltinasional. Donk, sé dé sosiété ke lé bazé a létranzé, ki vien isi, ki ankès dé sibvansion, ki fé travay zot bann kamarad, é koi zot i investi isi a La Rényon ? Na dé, par égzanp, in égzanp, mi di aou, lé zalokasion familial, kan i sort, le RSA, kan i sort la, sé dé milion d'éro la. Èske sé milion d'éro la lé réinvesti dan lékonomi La Rényon ? Non. I retourn an Frans, i retourn ayèr, dan lé péi étranzé, sa investi ayèr. Mé kom la Frans, sé in afèr ousa i donn in ta kon sibvansion pou fabriké, pou aranzé, mé zot i ankès lé sibvansion, i boush lé zié bann Rényoné, de ti Rényoné la, avèk de ti kontra, machin. É apré, mi vé dir, i fo formé lé Rényoné, atansion, in, kan nou rogard dan bann sipèrmarshé, par égzanp, si nou pas du kok a lann, lé jan ke lé anboshé, par égzanp, dé késièr, la plipar du tan, lé késièr, sé dé stazièr, in. Nou na pétèt dé késièr, troi késièr, lé a plin tan. Apré, lé rès, ou néna rienk stazièr, pa sa, ou fé staz, fé staz, fé staz, fé staz. Mé le staz, i raport aou koi, défoi ? Oui, i raport aou in ékspérians, si ou vé. Mé si, ou i aport in ékspérians pou rès la kaz osi, défoi, parske ou travay pa tro non pli. Nou lé a 130, 140 000 shomèr isi La Rényon dopi 20 an, antann dir anou la sa, mé i bouz pa, le to de shomaz i mont de 1 %, 2 %, 1 %, 2 %. É donk, i mank pa plis ke sa. Bin, i fo pa rod ayèr, i di, le PIB de La Rényon, talèr, sé de 15 miliar, 15 miliar. Sé tout sa larzan la, sa, sé zafèr la, sé sa va. Té, gars, dékoné, fo pa dir ninport koi. Bon, nou fé konmsa, nou rovien, inkièt pa zot, nou va rovnir dési, in, si zot i èm, mavé di azot ke nou néna in niméro de téléfone pou zot la. Si zot i vé apèl anou, kozé, zot i anvoy anou dé mésaz, tousa, la poin de sousi, in, nou fé koz azot, in. Sèt ané, nou in ti pé fré, fré, lané proshèn, la, ni in pé plis, alor. La France, avec ses plus de 3500 personnes en réanimation, 46 000 nouveaux cas en 24 heures, et voilà, les 3500 malades Covid-19, lé à l'hôpital en réanimation, hein, konm mavé di azot, hein, ou sinon sa en soins intensifs, d'après Santé Publique France, ben, dimanche, hein, mi donn lé zinformasion de dimanche, ben, lavé été kont à peu près 46 290 nouveaux cas de contamination, 231 cas de décès en 24 heures. Lé dir kan mèm. Èske banna la kont lé EHPAD ladan ? Aparaman, banna i kont pa tro lé EHPAD ladan, hein. I di sa zis apré. Nou va vni sur les caricatures de Mahomet. Alors, les Émirats arabes unis, bah, i aport zot soutien à Emmanuel Macron, hein, donc, contrairement à la Turquie, hein, la Turquie qui subit aussi, la subi un tremblement de terre, pa tro lontan. Na son prézidan de la Répiblik laba, té mèt de fé in pé. Na pa rien, dézièm Trump, Trump, li, sa tronp énorméman. Té mèt de fé laba, li, pou lé zistoir vann pa produi fransé. Mé la, sé pa in késtion de vann pa produi fransé. Nou la bezoin manzé, bon, in zafèr i sort la Frans, i manz pi, koi. Donk, sa m'étonnerait. Bon, ben, sa, sé in gro kou de bluff politik, tousala, pou dir, bon, ben, pou dir, bon, ben, voilà, donk, pou li kozé, an fin de kont, li vé pa tro ranbours Lérop lé miliar k'i donn ali. Donk, avèk lé migran, lé si son téritoir, donk, li vé shé èk sa, donk, li komans fé in ladi la fé koméraz. Mé sé bann boug konmsa la, sa sé dé boug lé danzéré pou la popilasion, sa. Pou zot pèp, la, zot mèm fout zot pèp dan la mèrd la plipar di tan, hein. Apré, nou néna osi, sé parske le minis dé zafèr étranzèr laba, hein, dé Émirati, estimé ke le prézidan fransé, i vé pa in ghettoisation des musulmans dans l'Occident. Parske sé vré, ben, kan i fé in afèr konmsa, apré, sé ki l'anmèrdé ? Sé, ben, lé mèm mizilman, demoun i èm pa tro, i di zot lé konmsi, konmsa, par la fot a ki ? Par la fot, sèrtènman, in boug laba, li na, mi sa pa di son ki pou graté, mé li na in afèr, li na pa rien pou dir, donk li di ninport koi, hein. Lé in pé konm Trump, hein, la, nou, le jeu des élections, la, zordi, si mi tronp pa, sa mèm, hein, pou Donald Trump, é banna la pèr, zistoman, avèk Donald Trump, parske si li rant, la, li risk a mèt ankor plis machin. É si li fé in balotaz, mi diré, ou mèm si li rant pa, li risk avoir in guèr sivil laba, d'apré sak i di, voilà, par rapor o vot ke li fé par korespondans. É donk, bann, li sa kriyé ke la fionn ali, ke banna la vol lé voi, bann trin konmsa. Konm isi, La Rényon, hein, La Rényon, kan néna in nouvo mèr i rant an plas, la, touzour, li pé port plint par dèrièr pou dir li konpran pa, la pa fé dan lé règ, tousala. Ben, la, Ozétazini isi, lé parèy, hein. La soif du pouvoir, ben, èl antrèn tié azot osi, hein. Donk, nou néna sa pou, ben, apré, néna osi, nora pétèt in batay zidisièr ankor, é si i marsh pa konmsa laba. Apré, nou néna, lé zéléksion Ozétazini i fonksionn pa konm a La Rényon, konm an Frans, hein. Banna, i fonksionn, néna, kan la fini voté, i pas dovan in not zafèr dé gran jij, tousala, sé banna ki désid an fin de kont, hein. É sé pou sa ke Donald Trump lavé mèt se vié fanm la dan sa posh la, mi rapèl pi le non, donk pou pouvoir, konsèrvatris la, mi rapèl pa, de 57 an, sa mèm, in trin konmsa. Voilà. Nou va rovnir la-dsi, si zot i vé, domin, pa de problèm. Nou néna le tifon Gouni, Goni plito, mi di Gouni, isi Rényon, Gouni, mèt zafèr dedan. Bon, le tifon, i apèl Goni laba. Ben, i di Goni osi an kréol, hein. Donk, omoin 16 pèrsone la trouv la mor laba, é néna dé dizèn de milié, de milion de kaz lé andomazé, in ta de zafèr la kasé laba partou. Alor, na u de gro problèm, zistoman, avèk, sé konm in siklone, in tifon, sé konm in siklone, sof le tifon, i aspir tout le trik, i, machin. Donk, in pé parèy. Voilà, donk, nou néna sa laba du koté dé Filipine, ben, sé lé bann, sé bann Filipin, le gouvèrnman Filipine, laba, la anonsé sa, épi di, oh, le téléfone na pi tro non pli, voilà, donk, va falloir fèr dé don, la, lans dé don sur le plan international pou èd banna osi, hein. Lé déza 6 èr 24 minit, nou va pasé o droi demoun, hein, voilà, donk nou lavé parlé yèr ke lavé poin le droi de mèt dé kaméra ki point dan le shemin, ou su la kaz in moun, ou dan la kour in moun, lé zafèr, i doi èt pointé shé ou. Sinon sa, ou lé or la loi, ou risk avoir dé problèm. É mèm shé ou, néna in nonb de kaméra a mèt, sinon sa, ben, i fo alé a la préfèktir ou a la sou-préfèktir demandé in dérogasion pou sa. Épi nou va vnir osi sur lé drone. Lé drone jeu, tank la poin de kaméra desou, lé pa intèrdi. Du moman k'i voi rienk dan out kaz, lé bon, mé kan ou sort an déor du kad de out kaz, eh ben la, a se moman-la, lé drone avèk dé kaméra, lé intèrdi. É si zot i vé sirvolé léspas, dan léspas, ninport ousa, bien ke lé toléré isi a La Rényon, sa sé in afèr lé intèrdi. I fo avoir in pilot, i fo pasé in brevé, hein, ULM, si mi tronp pa, pou pouvoir piloté tousa. Ou sinon sa, zot néna in brevé de pilot d'aviasion, in ti lavion, tousa la, zot i pé mèt sa. É apré, si zot la poin sa, normalman, lé intèrdi de prann dé zimaz de drone, lé soumi a dé réglemantasion. Rogard a Paris, laba, banna i fling drone laba, i trap, fo mèt a la jol. Aux Émirats arabes osi, zistoman, nou parl de sa, lé drone i vol pa konmsa, parske i gingn machin. Isi, nou na la shans, hein, lé in pé otorizé, lé pa otorizé vréman, domoun i fé pa tro in kay avèk sa, voilà. Kozman, na in moun, alor, kozman La Rényon zordi, in moun, la lang lé konm la ké le shien, i pé pa défann ali bat, pou li, li nora touzour rézon. Bin, in moun ki koz, ki pèrsis isi, hein. Si kan out lang i bat, ou gingn pa défann la lang bat, hein, lé konm lam la mèr. Alor, lam la mèr, ou gingn pa défann lam la mèr bat, hein, sa ti gingn défann lam la mèr bat, vien apèl amoin tout suit la. Donn azot in shèk la, mi sé pa, fé si le kont de téknisien la, téknisien, anfin, zot, 1 milion. Si zot i gingn défann lam la mèr bat, OK. Le mo an rényoné, le mo zamiz. Zamiz, lé itilizé pou dé madam. Lé madam, dan tan lontan, i di, mi, mon zamiz, mi savoir mon bann zamiz. É bann, an Rényon, pou lé bonom, sé mi savoir mon bann dalon, mi savoir mon bann kamarad. Pou lé fanm, le mo la, sé, dan tan lontan, té di, mi sava voir mon bann zamiz. Nou va pasé sur la météo, la, vit fé, lé 26. La Rényon, le matin, le temps sera couvert sur l'ensemble de l'île, hein, sauf ce matin, le Port nora un peu de soleil là-bas, l'après-midi est couvert ici partout. Du côté de Mayotte, le temps sera couvert le matin comme l'après-midi. Du côté de Maurice, demain matin, il est prévu un temps couvert. Ansanm, inn dé farine la pli, konm i di. Voilà le Kozé La Rényon de ce matin, de ce 3 octobre. La fini, mi donn azot randévou, konm i di souvan, si Bondié na pitié, demin matin a partir de 6 èr. Mi remèrsi azot tout d'avoir suiv sa. Mi di azot, tienbo séré, larg pa. A demin.